arasimyami yiwe ashwiragiza basi banje arekura imiravyo maze abaca umuhongo maze agataka ko mu kiyaga karaboneka maze agataka ko mu kiyaga karaboneka. Ni umunsi ntibagiranwa ku muryango wanje, nk'uko nashaka kugira tumenyane. Je nsanzwe ndi umukozi w'Imana, umukobwa wanje nawe ni umuririmbyi, aririmba indirimbo mpimazamana, akaba ari no muri korali y'ishengero Burundi Assemblies of God. Uno munsi rero wari wa munsi nabatumira kugira muze mwitabe, kugira mumenyekanishe umuririmbyi ahimbaza Imana, kugira izina ry'Imana nico gihambaye cane, kubera dusanzwe turi abakozi b'Imana kandi no muhira turakorera Imana kuko niyo itugejeje ngaha. Ego uyu mwana w'iwanje nk'uko mubibona yaje nawe yiteguye kubabwira ingene vyatanguye mu kuririmba, ariko ivyo nabonye jewe yatanguye ari umuntu aririmba uko nkumva amajwi yiwe nk'umuvyeyi wiwe, ukaza usanga ari karagenda mu makoridoro nkumva ariko araririmba indirimbo je ntazi ntarumva, nkumva ariko aragenda ariko arakora udukorwa two muhira mu gikoni nkumva ariko araririmba yisanzuye ari wenyene ho nkumva ijwi n'igitangaza. Je nkuko kuva nkiri muto nanje narakunda indirimbo, naho ntabaye umuririmbyi cane, ni ikintu nakunda cane kuririmba. Umunsi umwe rero tutiramye tuhejeje gusenga, kiramubwira nti shiramwo za ndirimbo ukunda kuririmba uri wenyene, naho nacaziririmba sans complexe, araririmba neza turaryoherwa, na mama wiwe araryoherwa cane. Hanyuma jeca mfata umugambi w'uko yozisubiramo neza akanazandika hanyuma akaziririmba. Novuga rero nti uno mukobwa wacu Manta Gracia ni umuvugabutumwa, Yesu nashimwe, kandi natwe turabavugabutumwa twagiriwe ubuntu, si kubw'inkomezi zacu, ijambo ry'Imana rirabitubwira, si kubw'ubushobozi, amen, ariko dushobozwa na mpwemu. Rero uyu mwana Imana yamuhaye impano, hanyuma je cyo novuga nuko tutamubereye intambamye ngo tumuzibire. Impano yiwe imaze kugaragara, twagerageje kumushigikira. Yesu nashimwe. Rero ariko aririmbira Imana mu buryo bwo kwamamaza izina ry'Imana ku isi yose, amen. Aho ritarashika hose rimenyekana, rishigwe hejuru, kuko Imana yacu niyo ikwiye gushigwa hejuru ibihe byose. Rero numva nta majambo menshi mfise atari gushima Imana, hama no gushimira namwe mwese mwigoye mukaba kumwe natwe uyu munsi. Imana nibahezagire cane. Hama muri urugendo rw'umuziki kw'Imana yangiriye neza, jewe nta nguvu nabishizemwo, ntabwo nigeze mpanika cane, yaba kwandika cyangwa kuririmba, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo dushobozwa byose n'uduha inkomezi. Nashobojwe byose na Yesu Kristo, kuko ntabwo nari ndabikwiye namba, ariko novuga ngo n'ubuntu twagiriwe, kuko n'ijambo riravuga ngo ubuntu nibwo bwadukijije. Nibwo rero nibwo buntu Imana yangiriye cane. Rero nje ngitangura
kugira kuririmba vuga ngo ngira nandike indirimbo, mama yavuze ngo nta ntambamyi nahuye nazo, mama ntiyavyumva, ntiyavyumva, ntago yavyumva, yavuga ngo oya ngo ivyo sivyo, ngo yaye ngo uri mutoyi ngo uri umwana. Gusa nshima Imana nyene, nasenze Imana ati Mana yanje wowe nyene watanguje iki muri jewe, genda ufate umutima wa mama. Ariko vyarangiye mama Imana imwemeje aja no kubikunda gusumba abandi. Rero ndashima Imana cane, ni vyinshi novuga ariko umwanya ni muto, ndizera ko nzobivuga ikindi gihe bikunze. Rero mw'uru rugendo rw'umuziki Imana yabanye nanje, nubwo hari bimwe uza urahura navyo kubera ko na Yesu Kristo yarageragejwe, yari umwana w'Imana. Rero ntabwo nari kurangiza ataco mbonyemwo, ariko ijambo naryo rivuga ngo aho imbaraga z'umwana w'umuntu zigarukira n'inkomezi z'Imana zigaragarira. Nizera ko aho nabona intambamyi Imana yashaka kunyereka koko ko ishoboye, aho yabikoze nkagera aha, sinovuga ngo vyagenze uku nanje ndiko ntangara mu bandi, ariko ndabashimiye mwese mwaje hano, Imana ibahezagire. Hama nanje ndi ngaha ndashaka kuririmbira Imana nkuko papa yabivuze, kugera kure ataco ndavye, ata nyungu z'umubiri, ariko nyene uko Imana izobikora ikampezagira nzovyakira. Murakoze.